mi ne ispadne iz kadra. Gdje je mali fukaro? Gdje je vama Božo? Mene prvo me ža maloga. Neki red mora da se zna. Striku Božu je srce prepuklo za Baju. O, znaš, to je mene prepuklo za strikom Božom. Što radite to? Ja sam vam Vuksan Božović. Radio sam na Goli otok. Recite što vam treba. Ja ću vam sve iz njega išćerati. Djeco, imate volje, ali ni to od tehnike i tehnologije. Prije bi ga ubili, no što saznali. Vuksane! Vuksane Božoviću, pomislio sam da si ti. Sjećaš li me se? Bogu mi. Ja sam Blažo Popović. Sjećaš li se što si mi činio na Goli otok? A? Blažo, Ja. kako se ne sjeća. Sine, reci odmah pa te neću mučit. To možda malo. Bez mene. A možeš me mučit koliko god joj odvratna spodobova. Neće ti Mišo Kujović i riječ jedno reći, znaš li to? Iskreno bi volio da si tako izdržljiv. Mene što duže, to ljepše i bolje. U šok sobu je! U šok sobu je! Ti se dobije Boža! Aj, jebama i otac kad se ga spasava! Čika Vuksane! Čika Vuksane! Ugaz ga malo! Ugaz ga malo! Alo! Sad reci! Pristali su Boža, moramo hitno tamo. Što ćemo s njim? Ajte vi gore, ja ću vam ga pričuvati. Čika Vuksane, puno sam naučio od vas danas. Velika čast. Velika. Na troja smo! Dobro, ja ne vratim se. Nemojte ostavljati, molim vas. Volim da pomožem ljudima da se znaju što im treba. Ali ti si vala odmah propjeva. Odmah. Da nijesu bili pravi ljudi. Da nijesu dali meni na brigu. Čudo bi napravili u državu. Čudo. Ja bi sad zaveo red u državu sa 2 elektrode, jednim papagajka. Razumiješ? Papagajka. To malo ljudi zna. No, sad ne mogu. Nešto se brzo zamaram. A i ne veseli me više. Mladi ste vi. Ne znate. Svijet je džungla. A u njoj si tigar ili plijen. A Vuksan nije plijen. Razumiješ? Razumiješ? Razumijem. Razumiješ? Razumijem. Nemojte!